Жим санна цӀож видеош. Эрсий мотт ший бувца безаш моттиг бувца беза. ДӀахо гӀалгӀай мотт ба. ДӀаоалаш а, Ӏояздеш а дош цаӀ мара дац. Бакъда чулоацам кӀоарга ба цун. Эздел гӀалгӀай къаман лард я. Эздел яхача деша маӀан массаза лакха лаьттад вай юкъе. Из иштта хилар бакъдеш да гӀалгӀаша эзделах лаьца кхелла кица. Эздел ялсмалена боагӀа. Эхь, эздели гӀоз гӀулакхе ахь дина да оалаш ма дий. Ший дегӀах а ший хӀама ца доаллача сага юкъенача чӀегӀа тара ва. Дукхача шерашка халонаш тӀалаьтта дола вай къам, духхьала эзделца, хоза гӀулакх вайх далар бахьан долаш, цӀа Ӏо ца йовзаш укх дуненгара кхаьчад.